시야세요. Molweni. Ni right? Le kaka ye comedy people indifundise one thing, that umntu ngumntu ngabantu. Ayikho into noyenza uyi-one. Noba ungasikomorisha uyiqala iround uyigqiba uwedwa, okusalayo ucinga ngomnye umntu. Akho fokolo noyenza uwedwa. That's why sithi yabona la kaka ndidla ngoba nayo uba abantu bazothini isyndrome. Ayo syndrome i-right, because siphila nabantu. Nam ndinayo loo kaka yewari. Nam people ndibawela uthenga imoto, qha iwari yam bazothini abantu. Bazawuthi siya ayisentle imoto yakho, qha I think uqale ngezokugqibela, I think ngowuqale ngedentist. So now ndikuloo kaka yedilemma between driving and biting. Ndiyazi uba bathini, and ndiyazi why abantu benewari ngegap yam. People like andiyo-threat nakoomama baxelela abantwana babo, "Don't worry, Siya is not gonna bite." Amhlaba anye soloko ikhona i-replacement. No, I don't know, people, igap yam kwenzeka ntoni. Bendikhe ndadibana nonyume isister onxibe ii-braces. Ndathi, "Wow, yimalini girl?" Wandijonga fani. Ndathi andibuzeli mna, ndibuzela ifriend. Zawubamba ntoni mna, ubamba ntoni? Uthi 30,000 ibraces. Like kaki baba amazinyo yi-30,000 noba yimalini amazinyo. People, kunzima uba negap. Besike sacelebrate apha ngenye imini, kwatyiwa itequila, ndabamba itequila qu, kwathiwa lemon ba. Ndilibele uba wekho, yaphuma ilemon unharmed. Ndathi yeses. No, people, ikaka le banegap, ikaka, but andizoyireplace, izawuhlala iso. Akho nto ibuhlungu ngaphezu kothenga into ubunayo. Kaka le ezoyenza loo nto leyo. No, people, ndiyayithanda male kaka, ndiyayithanda leyo, ndithanda le icountry yethu, because now men and women si-equal, because now amantombazana namadoda senza into eziyi-one. Amadoda drive iimoto ezinice, noosisi badrive iimoto ezinice. Amadoda nemali, noosisi banemali. Amadoda ayatshitha, ezikakakazi zitshitha kakhulu. Now majita, sikwi-situation where we need to understand uba uyatyelwa ungalwi. Understand, aphola. Wakhe wangena erumini umntu wakho elele nenye ikaka yentwana. Heyi, yandehlela loo nto leyo. Ndangena erumini, hey, ndajonga le ntwana, yeyi, ingentle le ntwana. Waphakama ubhebhe ebhedini wathi, "Siye, uyambona unjani? Uba ubundim ubuzawuthini?" Nda-understanda. And uba uyatshithelwa, like uyayibona ipartner yakho, noba awuyazi, awuna-proof, but uyayibona icharacter yatshintsha. Ndayibona lo kaka, ndainvestigata ngokwam, yayinganidi nojubjub. Ndaziyela ngokwam, ndadibana le ntwana intyelayo etown. Ndathi zapha kodini, ndayithengela inyama, ndayithengela utywala, ndayibizela iUber. Andenzeli yena, ndenzela mna, so that xa efika ebhedini ezawulala nomntu wam, afake icondom, kubuyisazela, athi, "Zanele, masiyeke le nto siyenza kuSiya, uSiya i-out egrand." Umntu wam wabuya 8 o'clock in the morning evela kule ntwana, wathi, "Siya, khange silale noleri okwethetha ngawe." Waconfessa olo hlobo. Ndathi, "Ya, be kind to your enemies." Mna, people, I don't mind ukudlelwa ngudaki. Ungandidlela anytime, hlotbani, I don't mind. Ifear yam kutyelwa ngumlungu. Ndiphupha ngale kaka every night. Ndiphupha. Ndiphupha ndiseklabhini nomntu wam, sihleli kamnandi, aphuma aphendula icall, 30 minutes akabuyi. Ndiyomkhangela. Xa ndifika phandle nako engena emotweni yomlungu, ihamba imoto brr, andinamoto, andinamali, ndime ndedwa phandle. Ndithi, "Hey man, it's not right." Day two, same dream, same scenario. This time ndinemali, ugela ungena emotweni yomlungu, ba ihamba imoto brr, ndingene kwicab. Ngena kwicab ingathi ndingena kwimovie yaseHollywood, ithi, "Follow that car." Ihamba imoto, ihamba imoto, iyongena kwi-complex zasesuburb. Azazi complex zasesuburb, iigate zakhona now akusapreswa button, iyafowunelwa. Ananamba yegate. Ndime ngaphandle ndedwa, ndiyakhwaza, "Zanele, Zanele!" Third floor kwibalcony kuvela umlungu uhamba nge-underwear, uthi, "Hey man, no vacancies." Ithe check wena Zanele. Same balcony kuvela umuntu wami uhamba ngepaint qha, ubambe amabele so, uthi, "Hamba siya sawuthetha endlini." Into endiphambanisayo, ufihlela mna amabele am. Now umlungu shocked, uthi, "Hey, you see ya?" Ndithi, "Ya." Athi, "Are you from Eastern Cape?" Ndithi, "Ya." Athi, "Is your mother Nomonde?" Ndithi, "Ya." Athi, "Your mother was my nanny." Athi, "Yes." Nathi, "Jason, mina funa msebenzi, ubathathe bonke, thatha nam boy." That's the only reason. So ekutyelwa ngumlungu, it's not sexual, because I don't believe abalungu ba-sexual. Abelungu ba-romantic, thina siyatyana. Abelungu abakwa-sexual. Umlungu ekuseni akhe namukela Emmanuel wakwayibona ipipi ingena. No, uyi-one umuntu owachamayo ngulo wayebukele nini. Umlungu, people, umbona erestaurant xa e-order uba akho sexual. Kufika i-order wrong, athi umlungu, "This is not what I ordered." Wena xa kufika i-order wrong wenza ntoni? Uyatya, must experimente, 'cause uyazazi ii-rules ze-sex. Yitya, uvala umlomo. No, ndiyavuya uba laba people are happy to be here. Hey, bendikhe ndasokola guys, like kamnandi kodwa ke sonke yayazi intsokolo. Azange wasokola if azange wathandazela ispan. Elathandazela ispan for 4 years, asavela ispan. Ndathi check, umthandazo wespan awuspan. Ndathandazela isex. Hela, uyazi umthandazo wesex ushort, awuna hope. And umthandazo wesex awukwazi uwuthandaza ngelanguage yakho 'cause izawuba too personal. Awukwazi uwuthandaza nge-English 'cause awunafokol. Funeka uthandaza ngelanguage oyekho fluent kuyo. Ndathandaza ngesiTswana, ndathi, "Modimo, ke nka wena, amen." UModimo wawuphendula that day, wabuyisa i-blast from the past. People, when it comes to women, I'm not good kwi-small talk, ndi-good kwi-pillow talk. Ndikutya, ugqiba kwam ukutya ndikubuza ii-problems, ndikunike ii-solutions, ugoduka ugrand. So ndithe nayizama le kaka ye-small talk kwenye iplane ebendikhwele kuyo, khwele cangogelo hot, ndathi, "Hayi manizam." Athi, "Ngubani igama lakho sana?" Athi, "NguZanele." Ndathi, "Okay, ndithini ke ngoku?" But kuba seplanini ndasebenzisa ilocation uqala itopic. Ndathi, "Sana, ungathini uba ingawa le plane?" Yaphela apho loo topic. So now people, ndibambile ngenxa yomthandazo. Thandazele isex, wafika ugirl, ndi-unprepared, anakhondom, anafokol. Athi sex, ngena kuye. Ndabetha, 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 ogqiba ndakhadlisha. Vuka kusasa, ugirl ndamse bus stop. Fike ebus stop, ndiyambona uqala i-conversation engena solution yayo. Uthi siya, ndithi mamela, siyathandana. Uthi siya, ndithi jonga, ndiza kuposta kuFacebook. Athi siya, miss itaxi fast. Down. Vula umnyango, angena ugirl, ndenza ngathi ndifake isandla epokothweni, ndivala umnyango ba. Ndithi thetha nodrayiva. Ubusiyaphi ungena exit plan? What I'm trying to say, sisters, sano-impress abantu abakho kwibhizinesi, oimpressa nina. Sumtyisa umntu angazukuchamisa. No, people, no, yabona, ndiyayithanda kaka itopic yesex. Yabona isex, the reason why isex osoloko ndiyimixa nomthandazo, because isex is spiritual. But these days isex yaphela ispirituality kuyo. The day kwangena icondom. Because into yabantu ababini ayingenwa. Kwangena icondom, yafika icondom ya at home. Akho nto yenzekayo. Bona erumini now, xa uzawuhave isex kuthiwa yiphi icondom? For ntoni? Protection for ntoni? Ufuna uthini, mntana ndini? Hela, defamation of character, ufuna uthini? Lack of trust. Isex kukho icondom. Ngapha abanye bayasikomorisha. People, usikomorisha ayo sex. I-psychologist zithi i-cry for help. Xa usikomorisha, bapha abantu. Cry for help. Kubekho le kaka kuthiwa i-pull out game. Andibazi obabhanxa kude kuthiwa i-pull out game. Uthi usitya kamnandi, usithi xa uyaziva ziyeza, uthi yayi! Cishe konakala. And iworry yam kuzo zonke ezi zinto ziyi-3 zenzekayo, ndineworry yezipams azireach destination. People, I wish, like, uyazazi izipams eziphumayo every round is over 23 million. You are misleading over 23 million soldiers. Ezakaka zireach. I wish abantu xa bezawuhave sex, ndijike ndibe sispam, ndiyongena ba, ndithi ningaphumi, ningaphumi. Le kaka isesummit, ibhizi nomarhosha, ningaphumi. Ubone xa wenza isex ungaze uchame, like oko ubetha uchame ifokol. Ndibhizi ngaphakathi, ningaphumi. Marhosha uthi ifake i-100, kudala ulapha. Izipem ziyacomplaina, yaphela imali katata, ingotatele kaka. Ningaphumi. Ndineworry ezipem nyhani, people. Omnye, like, ndiyazithanda izidudla. Bekho isidudla besiphezu kwam, sihave sex kamnandi. Kule kaka ye-pull out game. Hey, uyabetha ugela, uyabetha. Ndithi suka, suka, suka. Wathi yena, athi sithekeka. Ndingutata ngoku. Xa ndijonga laa ntwana ndithi kuyases. Kunzima nehenesi ngenxa yakho kodini. Hela, iworry yam zizipams. Omnye wayibamba ipipa, wayifaka emlonyeni, tlu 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 tlu. Yeyi, yaziva ziyeza ezikaka, qha amagama waphuma. Yeyi! 23 million niggas ba. Ugirl wathi, why is this always happening to me? Ndithi he? Kudala uzitya millions ne? But before ndishiye, kudala ndawoyika amantombazana. Ndandawoyika amantombazana. I remember high school, ndakhe ndathanda omnye umntana for 2 years engayazi yena. Every time esiya shop, amajiti ambona athi nantsi imate kaMsiyana. Yena akayazi. On the 3rd year ndathi check, ndiyamxelela. Ndathi sana, it took me 2 years ukuxela le way, ndiyakuthanda. Laa mntana wandijonga wathi, Siya, uright apha entloko? Wathi look at me, look at you. Ndabaleka ndaya endlini, ndozijonga esipilini. Athi akho nto irongo nje. Long story short, bendisetavern last month e-Eastern Cape. Kwafika amajita amakudala. Ayi-3 hamba nochero yi-1. Sasela utshwala kwamnandi, kwabethu u-10 ahamba amajita, wasala ugel. Ngathi ziyahamba iitshomi zakho, ngathi ndizosala nawe. Ndathenga utywala, sasela nogel, yaphela imali. Ndathi ndiyahamba, wathi ndihamba nawe. Ndathi ndiyolala, wathi ndizolala nawe. Wakhe wabamba by default, like ibingezo plan zakho qha. Yes. Ndabaleka, ndangena erumini, ndavula umnyango, ndenza umthandazo, ndathi, "Thixo omkhulu, wena siyabulela ngesonka semihla ngemihla." Ugela uhleli phezu kwebhedi, uthi, "Siya, ndiyabona usandikhumbuli." Ndithi, "Bekusuppose ndiyakukhumbula." Wakhupha ifowuni, wandibonisa ipicture yakhe yakudala. Ndajonga le picture, ndathi, "Thixo, look at me, look at you." Ndathi, "Nguwe sana." Ndathi, "Hayi, masikhulule girl." Ukhubone xa uzayenza isex nechere decent, ithi, "Siya, bengicela undikhulula ibra." La way yazikhulula ngokwayo, yaba yi-2 seconds, bra zawe zakaka ba, wakwalibona ibele lisiwa lawa ba. Ndathi, "Yes, check, andizanga zokwenza body shaming apha, ndizofezekisa amaphupha am." Lawa ibele ba. Ndathi, "Wayenyanisile ube niyerwe geography, i-force of gravity iyasipana." Ndafaka ipipi, ndahamba naye straight, ndabetha, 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 yawa ipipi ba. Ndathi, "Yeyi, kuwa yonke into namhlanje." Qha kuba ndi-creative, ndathi, "Sana, sapha la phone, veza la picture." Ndajonga la picture, yanyuka ipipi, yavuka straight, yangathi ithi nguye. Ndathi, "Nguye, finally simfumene." Ndimtya, ndijonge ifowuni, ndithi, "Ya, look at me, look at you." Ndikusiya, Siya, thank you for your time.